актиорцәа, аԥсышәала ицәажәо 15 спектакль, урҭ рахьтә жәба аԥсуа драматә рҿиамҭақәа шьаҭас измоу, абри зегь 7 шықәса раԥхьа еиҿкааз Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аусура иалҵшәоуп. Атеатр ашьақәгылара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп 1998 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаартыз аҟазара аҟәша. Усҟан иреиҳау аҵараиурҭа иҭалаз 18-ҩык рахьтә аҵара хзыркәшаз фҩык ракәхеит. Урҭ иреиуоу иахьа атеатр амаҵ азыруеит. Усҟан Аргәын Алексеи Хәыҭ-иԥа иакәын, рыцҳа. Убри сара иааӡбеит, ҳаиҳабацәа ачымазарақәа рызцәырҵит, рықәрақәа ааит, иаҳҭаху зегьы, ҳа ишаҳҭаху еиԥшҵәҟьа ҳнапаҿы имааиуа ҳалагеит. Абарҭ, иҳәеит, ирыҵаҳаргылаша, ирываҳаргылаша, дара иреиԥшҵәҟьоу иамургьы, иҳааӡароуп ҳәа, абас еибаҳҳәеит, апремиер-министр ҳаитәаз Багаԥшь иакәын, иԥсаҭа шкәакәа. Ус иҳәеит, шәнеины Гизардава иҿы иашәҳәа, шәыгәҭакыз зегьы, иҳәеит. Гизардава иаҳҳәеит. Гизардава арзаҳал иҩны иаажәгы, иҳәеит, иаашәҭаху зегьы ишышәҭаху ианҵаны абас иаажәгы, еилҳаргап, иҳәеит. Амаҭәарқәа зегьы анҵаны абас иҟаҳҵеит. Абас иҟаҳҵан, иара аучебный плангьы аашьҭҳхын, Гизардава далаган ииашаны иҟаиҵеит, ҳаргьы дҳаԥхьеит, дара атеатр аҿы урҭгьы дрыԥхьеит. Ҳәара аҭахума, дара дрызҵаауан, нас атеатр зкыз дара ракәын, дара дрызҵааит, дара ирҳәеит, мап ацәыркит. Мап ацәышәкзар, иҳәеит, ишәыриаша. Изхацәышәки, ишәыхьи, ишәҭахи. Ҳара ҳарзаҳалқәа аанҳажьит. Иақәшаҳаҭхеит иара знык. Алеко Гәарамиа иазҵааит, уара уҿы афакультет узаартуама ҳәа, иаасыртуеит, иҳәеит. 2014 шықәсазы атеатр официалла ианышьақәгыла ашьҭахь, ахәаԥшцәа рахь ицәырҵит акомедиатә қәыргыламҭа «Ҳаԥсыуаауп, ҳаԥсыуаа» ала. Уи нахыс азгәыбылҩцәа арҳаит. Аспектакль акәзар, баҟаҵас ишьҭыхны, есышықәса, сезон цыԥхьаӡа алагамҭеи ахыркәшамҭеи рзы ихәмаруеит. Иазгәаҭатәуп раԥхьа атеатр ааҩык рыла ишышьақәгылаз. Ус шакәызгьы, Аԥсны агастрольқәа мҩаԥганы ақәыргыламҭақәа дырбон. Лассы-лассы аҳәаанырцәтәи арежиссиорцәа, ақәыргылаҩцәа адрыԥхьалоит. Убас арепертуар гәылҭәаахеит аҳәынҭқар ҟьантаз «Амбжьа-хлыбжьара» аспектакльқәа рыла. Аԥыжәара рымоуп аԥсуа классикатә ҩымҭақәа рыла ишьақәгылоу ақәыргыламҭақәа. Аԥсуа ҳдоуҳаҿы анцәа иџьшьаратәы аҟыбаҩ злоу даараӡа ирацәоуп, аарԥшроуп иаҭаху. Раԥхьаӡа иргыланы абри ала ҳалагеит хықәкыс иаҭаны. Нас аԥсуа бызшәа арҿиара. Абри атеатр иқәнаргыло азҵаарақәа, апроблемақәа, иара абызшәа иқәнаргыло апроблема, абри атеатр ишаӡбо еиԥш, даҽа структурак иазымӡбар ҟалап. Актиор имацара атеатр изеиҿкааӡом. Уа иацзароуп актиор иааивагьежьуа зегьы, абри аспектакль ҟаиҵарц азы иаҭаху амарҭқәа зегьы. Асахьаҭыхҩы иоума, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ иоума, иара адекорациа ҟазҵо иоума, аиҭагаҩ иоума, азавлит ҳәа изышьҭақәоу, ирацәаӡоуп, зынӡа акымзарак ҳамаӡам. Аха абарҭқәа зегь шыҟазгьы, ҳара ҳацәымаашьаӡакәан, ентузиазмла, инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, ентузиазмла аус руеит аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи иахьа абри атеатр аҿы ахадара зуаз зегьы. 15 аспектакль аҟынтәи жәба аԥсуа драматургиа иалаҳхыз роуп. Уи шәгәы иаанамгааит, ипиесаны, имазеины иҟаҵаны иҟан ҳәа. Хымԥада, зегь пиесаӡамызт. Аинсценировка алхны, ароман аума, «Ацынҵәарах» иаҳҳәап. Иара Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа ирылхыз «Аибашьра ахԥатәи амш», Софа Агәмааԥҳа лоуп иқәзыргылаз, убырҭгьы ажәабжьқәа ирылхны аинсценировка аҟаҵара, аидҳәалара даараӡа иуадаҩуп, уи хымԥада иҿыцны иуаҩы иҩызоуп. Убас еиԥш иманшәаланы иҟаҳҵеит. Иахьа убри еиҭрагьы ҳаԥхьа ҳгәы иҭоуп, Алиас Аҩӡба иоуп иаҿу, Алықьса Џьениа иҩымҭа «Ашәҭқәа кәаҳатәы», уигьы повеступ. Убри аинсценировка алхра даҿуп, далгахьеит уажәшьҭа, акгьы игӡам. Абас еиԥш иҟоу арепертуар, ҳара ҳаспектакльқәа иахьа ахәаԥшцәа знык акәым, ҩынтә, жәантә еиҳаны иахәаԥшхьоу ыҟоуп, абарҭ аспектакльқәа ралҵхьеит. Аҿырԥштәыс иаазгар сҭахуп Анзор Мықәба идрама, ҭоурыхтә драма «Қьалышьбеи». «Ацынҵәарах» Алиас Аҩӡба иҽазԥишәеит ақәыргылара. Анаҩсгьы ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп аҭоурыхтә, абри аԥсуаа есқьынагьы қәԥаран изҿыз рхатәқәа ахақәиҭра азыҳәан, «Леон аҳ», убригьы ҳазхәыцуеит, даараӡа иуадаҩуп ашьақәыргылара, аха ушьҭа ҳхы азаҳкит, ҳхы ззаҳкыз иманшәалан иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иналукааша ақәыргыламҭақәа иреиуоуп аҭоурыхтә ҩымҭақәа Ацынҵәарах, иара убас Қьалышьбеи рыла иаԥҵаз. Аԥсны адагьы урҭ рыхә ҳаракны иршьахьеит Нхыҵ Кавказтәи ахәаԥшцәагьы. Не от всего получаешь такое удовольствие. Невероятный шквал эмоций на год вперёд. Аллаҳ идукәа дшәзыразхап, шәҟару шәыдажәыл, аԥхала шәшьарда шәгәанҽҳауа Анцәа шәнеирхап. Шабыж шәзыразба, Аллаҳ дшәзыразхап. Эмоции невероятные. Мы вчера были в Кабардино-Балкарии по работе, а театр ҳанаҩсыз арса ҳҭаԥсуамцара ҳавсит. Потому что мы знали, что вы там. Спасибо вам большое. Актиорцәа рхыԥхьаӡара шмаҷугьы, уаҩы ибарҭоуп ргәацԥыҳәаны рнапы злаку аус шынарыгӡо, насгьы рырҿиара аԥеиԥш бзиа шамоу. Иазгәаҭатәуп уажәнатә актиортә ҟазара шьҭызкаауа астудентцәа лассы-лассы аспектакльқәа ишрыладырхәуа. Асцена ашьцылара адагьы аколлектив ҩнуҵҟатәи агәыбылра, апату еиқәҵара рыларааӡоит. Ирҳәоит шьоук акомедиа мариоуп, адрама аасҭа. Сара сзы, нас, иарбан хырхарҭазаалакгьы ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы уи аус адулара аҭахуп. Насгьы ишабалак уазнеир ҟалаӡом, инҭарҳәцааны, иара хаҿсахьа иааурԥшуа, иашьашәала убас еиԥш аус адулароуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿарра театр аартра инаркны, иахьа уажәраанӡа, нас, џьабаа ӷәӷәаны иацуп. Уи ззымдыруа имариазшәа угәы иабар ауеит, аха аҩныҵҟа аилашраҿы уаныҟоу иаҳа иубарҭоуп, избанзар уи ҳхара ҳхатә напала, ҳхала, ҳхатә џьабаала ҳара иҟаҳамҵар даҽаӡәы ус имазеины аӡәгьы иааганы иуиҭаӡом. Ҳагьыс ҳаԥхьаҟа ҳгәыӷуеит, абзиара Анцәа иҟаиҵаат, лассы ҳаибабап ҳахәаԥшцәеи ҳареи, ҳазегь ҳгәыӷуеит. Аӡәгьы изы имаӡам иахьатәи аԥсуа театр азеиԥш ҭагылазаашьа уадаҩ. Уи ахьызҳарақәа, аҽеиҩшара, аҩнуҵҟатәи аилибамкаара, арҿиара ус ианымԥшыр залшом. Аԥсуа ҿар театр аԥҵаҩцәа иреиуоу Софа Агәмааԥҳа атруппа азы лгәы азҳауеит. Зегь иреиҳау ахәшьара ахәаԥшҩы иҳаиҭахьеит. Уи хәы змаӡам ауп актиор изы. Аԥырхагақәа шҳамоугьы ҳусура иацаҳҵоит, лҳәоит Аԥсны жәлар рартист. Аԥсуа ҿар театр ашьақәгылара иамоуп иуадаҩу аҭоурых. 24 шықәса ирҭагӡаны, агәаӷьра злаз, аҭакԥхықәра зхы иақәызҵаз ауаа рыбзоурала ари аус нагӡара иуит. Ҳалагеит иааҳартуа аҩбатәи атруппа. Аҩбатәи атруппа акәын ҳазыҳәоз. Уаҵәы шәаа, уаҵәы ашьҭахь шәаа, аԥшьаша шәаа, ахәаша шәаа ҳәа абас шҳарҳәоз, 24 шықәса инҭакәкәа иҵеит, аибашьра иалагеит, сбыкәыхшан. Аибашьра ианалга, ҳара ҳзы иалагеижьҭеи акыр ҵуан, аха сара убас сгәы иаанагоит, абри аибашьра нҵәар, абарҭ ҳаҵкьынқәа цо ҳнапқәа еибаркны зегь ҳаҟазаауаз џьысшьон. Мамоу, аибашьра нҵәеит, ҳааит атеатр аҿы, ҳгьежьуа џьаҳшьоит. Иамуӡеи. Ақәԥара ҳшаҿыц ҳаҿуп, уаҳа егьаҳаҳәаӡом, аҩбатәи труппа ҟашәҵа ҳәа. Ақырҭқәеи ҳареи ҩ-труппакны ҳаҟан аԥсуа театраҿы. Ақырҭқәа реиԥш вторую труппу создать, ҳара ҳтруппа ыҟазааит ҳҳәеит, абри ауп ҳзышьҭоу. Бадра Гәымба дыҟан министрс усҟан, культурас дыҟан, азакәан аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ҳәа. 24 шықәса ҳаҟазар, рнапқәа ыргьежьны ҳгәыдыркылоз џьысшьон сара. Дара-дара аҟыҟ-ҿыҟра рыбжьоуп, ҽакуп, аха абри ҳара ҳазҵаара анцәырҵуа, ахы еицҭадыршәуеит, рызегьы еидгылоуп. Иаадыртит атеатр, уи ҳара ҳаигәырӷьоит, зегь еигәырӷьоит, ажәларгьы еигәырӷьеит, иҳадырныҳәалт, аума ҟалеит, аха иаауртит мацара, қьаад рыла иауама сызкәыхшоу, ари иаҭаху ауҭароуп, атеатр, аҳәынҭқарратә театр анахьӡаптәу иара иаҭаху зегь ҟалароуп. Изҭаху рацәаҩуп, иахьаҵәҟьагьы иадыркуазар, аха уи ауаа рганахьала акәӡам, аиҳабыра рганахьала акәӡам, аҩнуҵҟа атеатр аганахьала. Ушьҭа ус ишырҭахҵәҟьоу инҳагәҭасынгьы ҳарзыԥхьаҳәҳәаӡом. Ауаа адгылоуп ари. Иахьазы актиорцәа ахыхьчаратә ԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаны русура иацырҵоит. Ақәыргылаҩ Есма Џьениаԥҳа лнапхгарала акомедиа «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» аԥхьарақәа ирылагеит. Есма Џьениаԥҳа акыр шықәса ари атеатр адгылара алҭоит, аҵыхәтәантәи лықәыргыламҭа амиузикл «Амра анҭашәалак» ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Усзуҩык дыршьит, хҩык рхәит. Хас, хас, Ас мацара уалагар башоуп, ҽнак зны ухы ухагылаӡамшәа иркәымпылуа акәара иарҭоит. Ҳара нас ишыжәдыруа еиԥш, мчыбжьыкала зныкоуп атеатр асцена ду аҿы ҳанықәгыло. Убри аҟынтәи иара абри мчыбжьык знык ҳаннеиуагьы ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу иааркьаҿны шәасҳәар сҭахуп. Шәазхәыц, уаҵәы аспектакль ҳамоуп, уаха аҵх агәҭан аҷкәынцәа неины, адекорациақәа ықәыргыланы, алашара ашьақәыргылара, нас уаҵәы ашьыжь ҳкаруараха ҳааны, еиҭа арепетициа ҟаҵаны, ахәылбыҽхан ҳахәаԥшцәа иааиуа ҳҟазара дҳарбоит. Еиҭа убри ҳаспектакль ашьҭахь абарҭ ҳдекорациақәа зегьы ықәкны, ҳамаҭәақәа лбааганы ибааӡоит, ицәаагоит, абарҭ зегьы рҭыԥ иқәҵаны, иӡәӡәаны иҟаҵаны, абарҭ зегьы ҳактиорцәа роуп зҟәаҟәа иқәу. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа абас ззанааҭ бзиа ибаны, махәҿеилҳәала аус зуа. Уи даараӡа акраҵанакуеит. Убри иаҵанакуа ҳара раԥхьаӡа иргыланы занааҭ бзиа ибароуп. Узҿызаалак аус аҿы узанааҭ бзиа ибаны аус анадумула, хыр ҩаҭаны уанца, акымзарак алҵӡом. Быжьшықәса ирҭагӡаны акультуратә центр «Абаза» асцена маҷ аҟны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, уи ада аԥсҭазаара зхахьы иаазымго, арҿиаратә гәазыҳәара змоу, зусала ибылуа артистцәа. Иаарласны рџьабаа алҵшәа ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара иазыԥшуп. Асҭанда Оҭырԥҳа, Ҭорник Амҷба, «Амш ахҭыс».